Ouvrons nos Bibles dans le livre de 2 Rois, chapitre 3, verset 17. Let's open our Bibles to 2 Kings, chapter 3, verse 17. Thank you, Father. 2 Rois, chapitre 3, verset 17. 2 Kings, chapter 3, verse 17. Si tu es là, tu peux lire pour nous. If you're there, you can read for us. For thus says the Lord, you shall not see the wind or rain, but the stream bed shall be filled with water. You shall drink, you, your livestock, and your animals. Amen. En français. Je lis au nom du Seigneur. En effet, voici ce que dit l'Éternel. Vous n'apercevez pas de vent et vous ne verrez pas de pluie, mais cette vallée se remplira d'eau et vous boirez, vous, vos troupeaux et votre bétail. Amen. Amen. The Bible says, you will neither see the wind nor the rain, yet the valley will be filled with water. Vous ne verrez ni le vent, ni la pluie, mais la vallée sera remplie d'eau. Il y a des miracles qui se produisent sans donner des avertissements. Il y a des choses que Dieu est en train de faire pour toi. Et pendant que ces choses sont en train de se mettre en place, tu ne verras pas le processus. Tu as l'impression que tu passes d'un problème à un autre problème à un autre problème. Et c'est comme s'il n'y a pas de fin à cela. Mais Dieu nous fait comprendre qu'il y a des fois, lorsqu'il envoie l'eau pour toi, qu'est-ce qui se passe? Tu ne verras ni le vent, ni même la pluie. Mais une chose est sûre, la vallée sera remplie. There are blessings that when the Lord is bringing to you, you will not see any sign that they're about to come. You will see as if it's a season without an end of struggle. From one struggle to another, from one problem to another. But the Lord makes us understand here that you will neither see the wind nor the rain, yet the valley will be filled with water. And the Bible says, and you, not only you, but your cattle and your other animals will drink. I have come this evening to announce to you that your valley shall soon be filled with water. And you shall have what to drink, not only you, but all that belongs to you, in the mighty name of Jesus. Je suis venu t'annoncer ce soir que ta vallée sera bientôt remplie d'eau. Tu ne verras peut-être pas le vent, tu ne verras peut-être pas la pluie, mais une chose est sûre et certaine, c'est que la vallée sera remplie d'eau. Pourquoi? Ça vient du Seigneur. Sometimes the greatest miracles comes in times when no one expects. As you go on, the battle intensifies, and God is showing you visions where He's telling you the struggle is coming to an end, but you see one struggle to another, and it becomes even more complicated. Parfois, quand tu arrives vers le moment de ta percée, d'un moment à l'autre, tu découvres que au lieu que les choses commencent à s'améliorer, elles s'aggravent plutôt. Et parfois, tu te poses la question. Dieu te montre des visions où les choses sont en train de changer. Il te montre des visions où tout est fait. Mais malgré ça, qu'est-ce que tu vois? Tu ne vois que ce que tu traverses. Tu ne vois que les problèmes. Mais la Bible nous fait comprendre qu'il y a cette possibilité que Dieu remplisse ta vallée d'eau sans que tu ne vois le vent ni la pluie. Normalement, pour que la vallée soit remplie, il doit y avoir du vent et il doit y avoir de la pluie. Mais tu peux manquer tous ces signes. Malgré cela, Dieu est en train de faire quelque chose dans ta vie. Et le Seigneur m'a envoyé ce soir pour te dire, dans très peu de temps, ta vallée sera remplie d'eau au nom puissant de Jésus-Christ. And the Lord has sent me this evening to tell you that in less than no time from now, your valley shall be filled with water. Weeping may tarry for a night, but joy comes in the morning. Just that the Bible did not specify which morning. It may be today. It may be tomorrow morning. It may be after tomorrow morning. But one thing is sure. There's a morning you wake up and your life has changed forever. La Bible dit, les plaies peuvent durer toute la nuit, mais le matin vient la joie. Jusqu'il n'a pas spécifié quel matin. Ça peut être aujourd'hui matin, demain matin, après-demain matin. Mais une chose est sûre, tu es réveillé un matin et tout aura changé. Accroche-toi à Dieu, accroche-toi à toute parole qu'il t'a donnée pour ta vie. Quand ça devient plus difficile, ça prouve que tu es déjà allé très loin. Et la plupart des fois, quand tu es allé très loin, c'est en ce moment que le diable veut te retenir, c'est en ce moment qu'il veut te ralentir, c'est en ce moment qu'il va amener beaucoup d'autres choses pour te faire penser que tu es en train de perdre ton temps. Et plusieurs, vers la fin, ils abandonnent. N'abandonne pas. And when you have gone so far, the devil brings many things trying to cause you to abandon. Little things at the end trying to cause you to abandon. But don't abandon. Don't abandon. Don't abandon. You are closer to the end than ever before. You are very close to the end than you have ever been before. No matter what you're going through, if God let you go through it, there's a purpose. Peu importe ce que tu as traversé, si Dieu t'a laissé traverser cela, il y avait un but. Et le but, c'est de se glorifier. And that goal is to glorify Himself. Let nothing stop you from fulfilling God's plan for your life. You have gone too far to look back. All these years of suffering, you cannot end now. Tu es allé trop loin pour regarder derrière. Toutes ces années de souffrance, tu ne peux t'arrêter maintenant. Fais-lui confiance. Accroche-toi à lui. Peu
importe ce que tu vois, peu importe ce que les gens disent, peu importe ce que tu traverses. La saison avant que ta vallée ne soit remplie d'eau, tu ne verras peut-être pas de pluie ni le vent. Mais le Seigneur nous dit la remplie et nous fait comprendre que ce n'est pas de n'importe quelle eau. C'est une eau que tu pourras boire et même tes bétails et tes autres animaux. And the Lord tells us, the valley shall be filled with water, even without you seeing the rain nor the wind. And it's not any type of water, it's not dirty water. It's water that you can drink. And the Bible makes us understand the water will be in excess so that you can drink and also your sheep and other animals. All those around you will benefit from the next testimony God is bringing in your life. In the mighty name of Jesus. Tous ceux autour de toi vont bénéficier du prochain miracle que le Seigneur va faire dans ta vie au nom puissant de Jésus-Christ. Tu as attendu jusqu'ici, c'était pas pour rien. Plusieurs passent par une saison assez compliquée, mais sache que beaucoup de choses vont se faire. Ça peut durer longtemps, mais le plan de Dieu va certainement s'accomplir. Le plan de Dieu va certainement s'accomplir. It can last for a long while, but God's plan and God's will shall finally come to pass. When you just lift up your voice and start to declare, my valley is full of water. Où tu es, élève ta voix et commence à déclarer, ma vallée est pleine d'eau. Ma vallée est pleine d'eau. My valley is full of water. Les eaux badizo fadagatize mentales. Mateleza dina mangradaste. Radabale cosa telebredizo fadagatila. Bezo capra de gesto planedisa. Empledosa faratisa antedosa credida masose valcosa tenegoda pradisa valate. Le jata brandata. Beza cladedos de mantale veridatora. Redego shata brada halesiate. Le coscana mangradaste. La de sudamata verides coda bratia. Le gedo shata bradia. Mandelezo cabaratise. Vele conda rida barata. Bezo clamanda rida balecosa déborder pour que tous ceux qui nous sont attachés puissent bénéficier, Seigneur, de cette bénédiction. Que cette eau puisse être une eau, Seigneur, mon Dieu, mon roi, qui remplisse, qui rassasisse. Toute personne que tu nous as attachés, Seigneur, que cette vallée se remplisse d'une eau, Seigneur, que nous pourrons partager et que tous ceux qui nous sont, Seigneur, attachés puissent en bénéficier au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La vallée est remplie de ton eau, Seigneur. Même si je ne vois pas, Seigneur, le vent, Seigneur, qui amène cette eau, même si je ne vois pas la pluie, mais ma vallée sera remplie, elle est déjà remplie de ton eau, Seigneur. Oh Père, et cela s'accomplira certainement. Merci, Seigneur. Mantalaba de Sose, Vesco Dalima, Rada Palacateria Mandele Goza, Le Costa Fredias, Baketeri, Rada Palacocha Tabradia Mansala Brate, the Costa Tabradia, Metola Badadiada, La Desobrada Mancadaste, Le Costa Tabradia, La Dugate, Mandala Badate, Rada Palacoda Rita Balego, Stefania, Le Costa Telemangre di Salabrata. Vele cosa telebrati, le go shata brahadia mantalabade, le go shapratale, mesa cloveri, la do talima kadege sofandila, mantelia de sobaratia, la de catabarada, vale cosa de pentale bonda celebratia, cosa la mangradaste. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the honor and adoration. For there's no one like you, Jesus. Le go shata brahadia I declare, oh God, our valleys are full of water. We may not see the river, we may not see the wind, but the valleys are filled with water. The valleys are filled with water. The valleys are water. In the mighty name of God, Lijo Ramanta Celibratai, La de Gosata Mangradaste, Le Gosata Pradia, Le Gosata Pradia Mantale Gosa.
Talabreko soto bra. Oh, yes. Oh, yes. Hallelujah. Merci, Seigneur. Shakata broko soko tokoro kororo bashete de bros. Thank you, Shante Jesus. peliorinde de broko soto do braya. Thank you, Father. We Yes, give you all the glory, yes, Lord. yes, my Lord. We give you all the honor, we give you all the adoration, Father. Thank you, Thank you for Jesus. our valleys are filled with water. We may have not seen the Thank rain. you, We may not have seen, oh Jesus. God, the wind. But we know that the Thank you, valleys are filled with water. We Jesus. know it is taking place, oh Thank God. you, And we stand Jesus. on your mercy. We stand on your grace. We stand on your word that is true, oh Koridada God. And we malate declare our kubrinda life late is manifest kubrush. now in the mighty name of Jesus. Seigneur, According remplis to your cette plan, oh vallée, God. Seigneur, You pour say, tes my enfants. Father, and the different fires have to build Elle est patience in us, remplie oh d'eau, God. And Seigneur that mon when Dieu, patience, mon oh roi, God, has filled remplie on its d'eau own, qui oh Jesus, déborde. it produces in us faith, oh my Father, and causes us to be firm, Alléluia. oh God, and to be perfect, oh Alléluia. Jesus, in many ways, oh Father. Merci We thank you, Seigneur. Father, for all this time. Was a time Merci of building, Seigneur. a time of planning, and you're taking us into the next Alléluia. level, oh God, where there will be a promise us to Alléluia. manifest in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for that way, Alléluia. for where we're able to Merci do the right thing, Seigneur. and for what we Merci didn't, oh Seigneur. God. We plead Gloire your à ton mercy, we nom. plead your grace to speak for us, oh God. You say in your word, come boldly to the throne of grace and obtain mercy Merci Jésus. in the day of adversity, in the day of trouble, in the day, oh God, where we are attacked, we need your mercy. And we Amen. thank you because that's made available for us. And from this day, we declare our valleys are filled with water. Declare my valley a plain door. Declare my valley is filled with water. My valley a rempli door. My valley is Merci filled with water. Seigneur. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for your children. We thank you for this group. We thank you for every Korodobo member. shekere All de those present braya. and even those who are not there today, Lord. We pray may Broko something new take sokorodobo place. shikara Bring, da oh ba God, ba a ba ba total ba. calm, touch their hearts, Shinte ke and may broko something new sokorodobo take place from shinta this da day da in the braya. mighty name of Jesus. Everyone who's wounded, Romate ke everyone who bro is sita sorrowful, la everyone, brakata oh God, who's braya. going through one situation or the other, everyone who is sick, oh God, everyone with the Merci financial Seigneur. issue, we pray, oh God, may something happen. May the valleys be full of water, oh Jesus, and may they enough for them to drink, and it Alléluia, goes around alléluia, them in the alléluia. mighty name of Jesus. May the same grace Merci spread to every Seigneur. other aspect in the mighty name of Jesus. Corrida braka Every closed sakata da da door, da da we da da cause da the da da water to da. open it. Every closed door, we cause the water to open it. Every dry land is Alléluia. watered. Every unfruitful ground is becoming fruitful because Merci of God. Seigneur, This mon Dieu, mon water is roi. À anointed toi water la from you, oh gloire, God. à toi la It brings gloire, à something new. toi la Every gloire. illness, oh God, is Merci healed Seigneur. by this water. Every problem Kote is kebroko solved by this sokoto do do water. do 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 Every do do cancer, braya. every fibroid, every, oh Empeke God, seteliorida da tuberculosis, broko soto do HIV, braya. every sickness dies from the root because of this water. Every Alléluia, problem, oh alléluia, God, every alléluia. cause, Merci every Seigneur. aspect, oh God, Gloire au is Saint et that, oh God, puissant nom. malfunctioning and not Dans functioning tout well, ce oh que tu God. fais, We Seigneur, declare, may this water remplis bring nos healing, vallées, may this remplis nos water bring greniers, purification, Seigneur. every addiction, every battle, Alléluia. the water is bringing an end to it in the Shaka mighty broko name of sinta Jesus. da As braya. the valley is full of water, so are we, oh God. This water represents Oh, life. shede I breke declare life to sentele every broko dead soto relationship, braya. life to every dead Jesus, situation, thank you. life to every Jesus, dead thank case you. in the Jesus, mighty name of thank you. Jesus. Merci Thank you, Father. Seigneur. May Merci sopra dele go Seigneur. sa Merci telegredisa. From this Seigneur. evening, Lord, we Oh là declare la your children are braka totally sata free. brakata For the Bible braba. says, he that is set free is free indeed. And we decree everyone is set totally free. Sekede de Water broko that brings sonto do life, do bodo and this bodo life bodo bo has set shekede us de. all free from sin and death in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Jesus speaking Hallelujah. to the woman at the well said, the water I give to Mhm. you, if you drink of it, you Merci taste no more. Seigneur. I decree, may that same water be the Shekede one we de take from this broko evening. sokoro. All that we need has Karinde de been made broko available sikete by the brai. blood, by the power of Jesus. Alléluia. He paid the price on the cross of Alléluia. Calvary. And even Merci today, Seigneur. it is manifesting. Merci Seigneur. Thank you, Jesus. Au nom de Receive Jésus. all the glory Au as we nom de pray in Jesus' mighty Jésus. name. Amen. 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 God bless you Amen. all. See you for our next meeting. I love you all. See you. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. Je vous aime. On se voit pour notre prochaine réunion. Bye bye.